الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، الذين بذلوا قصارى جهودهم في نشر الملة البيضاء وإحياء الدين المتين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل المجاهد في سبيل الله كمثل الصائم القائم القانت بآيات الله لا يفتر من صيام ولا صلاة حتى يرجع المجاهد في سبيل الله. متفق عليه. Aziya 30 tarík, 9 mac, 2024. Añí onorár bái Cék Burhán, añár amire muhtaram janab Abu Ammar Jununi hafizahullahu taalar hukum loi fura Ruáingga koumor muúntu diyan ekkán hotá loiyóre házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí sobse foila añárar bahádur komandar báiyain ókkol ar Mog bagir loiyóre larái gorédde faitar sañtí ókkol loiyóre añí muhátib. Onorá Arkanor mazé Allar din edde Ruáinggar zominoré basaibálla zedún mehénnot ókkol gorór, iín honótte zaya noóibo. Ar onorár mehénnot iínoré Arkanor tarikor mazé cúnar faní loiyóre leká zaibou. Ar onorá Allar hañsé azim mortaba wala, ziyánoré moutor baade tuáñra dekíba. Ar onorá incáalla yiáno dekíba, korib woktór mazé Arkanottún Mog bagín hondilla dágoi, ar Arkan yián añárar hátor mazé aáizaiboi. Alhamdulillah, e soledde fura zargói de mac ibá Septemboror mazé onorá sóuwa larái goijjó, ar cót cót Mog bagiré jahannamor mazé foóñsai diyó. Yiánor mazé Allah subhánahu wa taalar cúkuriya baade onorár házar házar cúkuriya. Ar hotá yiánor acá, onorá sámne yó Mog bagir loiyóre endilla gorí larái goríba de, e Mog bagín honó hálotor mazé Arkanor mazé tái nofaré, Arkanottú dáiyore zagói foré. Yárbaade añárar torfótti cúhada ókkolóre házar házar salam. Ze cúhada ókkolé Allar dinolla, Ruáingga koumor hókolla nizor adoijja zan kurban gorí di félaiyé. Cúhadar mabaf, bou fuain onorá fúni loiyó. Onorár fuain ar onorár zamai ókkol zetará Arkanor mazé cóhid ór, itarálla bóliyoré Allah subhánahu wa taala ar Allar nobiye jonnotoré wajib gorí diyé, ar onorá yó jonnotor mazé zai faribálla bóliyoré asán zoriya banai diyé. Ar cúhada ókkolór kurbani ókkolóre ARSA edde ar fura Ruáingga koume honó hálotor mazé nofóraibó. Yárbaade añí añár tamam Ruáingga koumoré hotá yiánor dawot dir, onorá nizor fuain ókkolór dilor mazé Arkanor zominor muhábbot foida gorí do, ar onorár fuaindóre Mog bagir zulumottú keéngorí neilibó de, iínor sombonde jozba ókkol foida gorí do, ar onorá nizor fuaindóre Arkanor mazé de feçó, taake ARSA loi miliyóre Ruáinggar ducmon Mog bagir loiyóre larái gorí fare fán. Akérottí añí Ruáingga koumor bútore Ruáingga Mog bointo saádde Ruáingga zalem ókkol, tuáñra ziín néki zulum ókkol, zeçé zeçé Ruáingga abad asé, Mongdu, Busidong, Rasidong, Aikkaf, Mambara wagaira, onorá eçé Mog bagiye goré fán zulum ókkol cúru gorí diyó. Mobailor dhak loiyó, gorur dhak loiyó, kitir dhak loiyó, aró dhoilla bodhoilla dhak ókkol lor, aró dhoilla bodhoilla bahana banaiyóre mozulum Ruáingga koumor uore zulumoré cúru gorí diyó. Tuáñra gom gorí fúni lo, dini hane honó hálotor mazé tuáñraré maf gorí diya no zaibó. Zodi tuáñra touba taif ói zodi tuáñra uzu rastar mazé no aiyó de ói tákile, tuáñrar lóiyoré Mog bagittún aró hótara goríyoré tuáñrar sáñte muamala gorá zaibou. Yárbaade aññí uo Ruháingga ókkolor lóiyoré muháteb, zetará mojbur óiye hoói hoóiyoré Mog bagir mazé golor, ar kiccú Ruháingga nizor gorzíre hásil goríbolla bóliyoré Mog bagir mazé golor. Hóbordar, honó hálotor mazé tuáñrálla bóliyoré Mog bagir mazé gólibolla ejazot nái. Agor zodi mojburon Mog bagir mazé gola foredde óileyo, tuáñra honó amón zagar mazé soli zogói, tói tuáñrálla háir asé dé. Aññí eddúr lóiyoré nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.